tulis di ini Pak Heru. Coba dia bohongan, gak apa-apa dah. Ini Pak Sony dukun urut. Langsung lurus punggungnya bengkok. Kalau ketiban, sama juga ketiban 2 karung beras. Kalian. Ya, boleh. Apa? Sudut biru, alias dikau. Kok gelap tadi? Gelap. Gelap, Pak? Gelap. Gelap. Hitam masih. Iya. Kelas nyamuk. Sabuk BPA. Layang dong. Kelas layang. Kelas melayang. Kelas melayang. Jangan nanya yang tadi lagi. Nanya yang lain, kamu nanya. Kok nanya apa? Apaan sih? Mbak. 24 jam itu Pak ya? Kenapa? Di tempat makan-makan itu 24 jam nggak tuh? 24 jam, Pak. Wah, saya bisa ngopi. 25 malah. Aduh. Malam pertama. Malam pertama di hotel apa namanya ini ya? Ini namanya Hotel WD. Apa? Aduh. Hotel.